ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, o tabintinna en e hoore makka, o ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmen en, yurmina mo, addi ngal dambugal ɗo, ngal yowondiri e dambuɗe feƴƴuɗe ɗen ɓaawo ɗo. Ko ngal ɗo watti 266 dambuɗe ɗen. O wi'i baabu dambugal tahrimi, fii harmingol, sabbil muslimi, yennugol julɗo, bi gayri haqqin, hara naa e hoore goonga. Holli wonde si ko e hoore goonga on tigi yenni mo, naa ella. Kono yennugol nii tun julɗo, tawa naa e goonga, tooña mo tun, yenna mo, fena e hoore makko, yenna mo tun, wonde ɗun hino harmi. Ko ngal dambugal ɗon o woni en e yewtude fii muuɗum. O addi aaya gooto ɗoo, Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Walladina", ɓen ɓe tawata, "yu'dhuna", hiɓe lorra, hiɓe tampina, hiɓe ɓittina. Adha, ko lorra, ko tooñe, ko ɓittingol. Almu'minina, julɓe worɓe gomɗinɓe. Wal mu'minati, e sonnaaɓe julɓe gomɗinɓe, ɓe tooñira ɓe bi gayri maktasabu, hara naa ko ɓe faggiti. Hara ko tooñe tun. Ɓe baka e maɓɓe konnguɗi ɗi ɓeya wowla. Ɓe baka e maɓɓe golle tawa ɓe waɗa. Ɓe wi'a ɓe waɗa. Ɓe waɗooɓe ɗun, faqad ihtamalu, ɓe ronditi fenaande, wa ithman, e bakkaatu, mubiinan, ɓannguɗo. Tooñuɗo julɗo gorko maa julɗo suddiiɗo, hara naa ko o faggiti fes. O tooñiri mo nii tun, o feni e hoore makko, o lorri mo. Oo ɗoo waɗɗo ɗun, o faggitike fenaande fefindaande mawnde, o faggitike bakkaatu mawɗo kadi. Ammaa ka maakuuji Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam tindinayɗi harmugol yennugol julɗo e hoore tooñe, tampina mo, ɓittina mo, lorra mo, hadis arano mo addi ɗoo on, ko on ɗon watti 1559. Ko Abdullah ibn Mas'ud on ko filli oo ɗoo hadis radiyallahu anhu. Qaala, o wi'i, qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah on maaki, sibaabul muslimi, hoyre julɗo, yennugol julɗo, fusuuqun, ɗun ko faasigiyaagal. Ko yaltugol e ɗoftaare Allah. Faasigiyaagal no waɗi nooneeji ɗiɗi, fisqun i'tiqadiyyun wa fisqun amaliyyun. Hada fisqun amali. Ko faasigiyaagal ka finde e faasigiyaagal ka golle. Faasigi, al fisqu huwa al muruqu wal khuruj, ko yaltugol. Ko ɗun waɗi, puɗɗa ngiiru, ko faasuqa wi'etee. Ani ngayka ngiiru, ɓay ndu asay ɗoo, ndu yaha haa ndu muuto, ndu waɗa, ndu turo, waɗa turo turto ngaykun kun. Ndu asoya, ndu yaltinira nokku puɗɗa to, ka si ndu maaɓiraama ga, ka ndu sortoroya. No naatira ga, no yaltira to. Ɓe wi'i ngayka kan faasuqa. Wayi wano oo ɗoo, o naatino ka Lislaam, o fow makko, o naati e Lislaam on fow, kono senngo goo o yalti. O yaltiri ɗoo ka yennugol oo julɗo, tawa ko e hoore tooñe. Hay so yalta e Lislaamu on fow, kono ɗon o yaltiri ngon senngo ɗon. O wi'i, "Wa qitaaluhu, haɓudugol e julɗo on, piya mo, maa wara mo, kufrun, ɗun ko keeferaagal." O kufrun duuna kufrin. Keeferaagal no mari darajaaji. No woodi keeferaagal yaltugol ka diina fes. Ngal non woni toowungal ngal. No woodi keeferaagal, tawa naa yaltugol ka diina, kono ko waɗugol golle ko tawata ko heeferɓe ɓen foddunoo e waɗde ɗen golle. Ɗum ɓeynata kufrun duuna kufrin. Oo ɗoo hadis no fotta e sellugol mun, hadis on no maapini wonde si a yennii julɗo e hoore tooñe, haray a kontaama e naafiqiiɓe ɓen, faasiqiiɓe ɓen. Si a piyii mo e hoore tooñe, maa a warii mo e hoore tooñe, a kontaama fayda e heeferɓe ɓen, ndo no hulɓini. Hadis on no fotta e sellugol mum. Hadisi heɗɗo ɗon on, kanko watti 1560. وعن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه, ittama e oɗo Abu Dharr, أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, kanko Abu Dharr o nanii Nelaaɗo no maaka. Aɗo maaki, لا يرمي رجل رجلا بالفسق أو الكفر, gorko bugataako gorko goo faasiqiyaagal, inna an ko a faasiqi, an ko a naafiqiiru, maa wi an ko a keefeero. Ɗum watta o bugoo mo ngol konngol ɗon, إلا ارتدت عليه, sinaa konngol ngol artitanay mo kanko wowluɗo on. Ruttitoo e makko, ارتد, ko artugol, ɓe inna ارتد عليه البول. Si tawii neɗɗo bawlii jooni, e tappoyike ka satti, goɗɗe goo yiltitoto. Ɗum ina ارتداد رذاذ. Yiltitagol e cintoy cintoy arta e on tigi. Konngol ngol arta e makko kanko wowluɗo on, إن لم يكن صاحبه كذلك, si tawii wondiɗɗo makko, ɗimmo makko mo o wowli ɗum on, tawi naa non o woniri. Kono jaka ngol arti woo, si ngol tawoyi ton na place maggol. Ɗon ngol tappoyike tawi oo ɗoo ko o wi'aa ko o faasiki kon jaka naa o faasiki. Konngol ngol tawi ton o naa faasiki. Ngol artitay ka ngol iwi ɗon. Maanaa haray ko on ɗon woni faasikiijo on. So o wi'i mo ko an ko a keefeero, tawi jaka naa o keefeero few. Konngol ngol yaha ton ngol tawa ko wi'aa kon naa non woniri, ngol arta e wi'uɗo on. Sabu ko o wowli ɗum kon waɗii mo ɗum. Oo ɗoo e hadis ɓaawoojo on, ko maanaa mun ko gootum, رواه البخاري, ko filli oo hadis ko Imaamul Bukhaari. Hadis heɗɗo on kanko watti 1561. وعن أبي هريرة رضي الله عنه, ittama e Abu Hurayra, yo Allah weltano mo, weltano sahaabaaɓe ɓen fow, wattida en e maɓɓe weltano. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wonde Nulaaɗo Allah on maaki, المتسابان ما قالا فعلى البادي منهما. Yennindirɓe ɗiɗo, المتسابان, yennindirooɓe ɗiɗo, yennindirɓe ɗiɗo, ما قالا, ko ɓe wi'i kon kamɓe ɗiɗo non, فعلى البادي منهما, ko attiiɗo yennude on ɗum woni e hoore mum. Si yimɓe ɗiɗo yennindiri, wi'a an ko a huɗaaɗo, Allah huɗii ma, an kadi Allah huɗii ma. An ko a fenoowo, an kadi ko a fenoowo. An ko a gujjo, an kadi ko a gujjo. An ko a fattu, an men ko a fattu. Kamɓe ɗiɗo ko ɓe wowli kon, bakkaatu ɗin ɗon konnguɗi ko e hoore attiiɗo on ɗi woni. Kanko sinci, haa honde, o wi'i, "حتى يعتدي المظلوم," haa tooñaaɗo on feƴƴintinna. So o wi'i mo, "An ko a bareeru," o wi'i, "An kadi ko a bareeru, ka kosewi ko a mbabba." Awa jooni haray ko ko ɓeyditii ɗon, ɗum ɗon arta e hoore makko, kanko ɓeyduɗo on. Kono si naa ɗum, attiiɗo on ko wowli mo kon, si ko berɗum ɗon o watti. Konnguɗi maɓɓe ɗin kamɓe ɗiɗo non, bone mun on ko e hoore attiiɗo on, puisque ko attiiɗo on tooñi. Ɓe inni, "الظلم بالظلم والبادي أظلم." Tooñe ko buɓɓondirta ko tooñe, kono ko attiiɗo tooñude on, ko on ɓuri tooñude. رواه مسلم, ko fili hadis ko Imam Muslim. Kono si Allah wi, "فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم." Mo tooñii on, onon kadi yottee tooñe ɗen embere ko tooñi on kon. Kono hee, on mesure ɗon welaa fii goy. Yo goɗɗo yenne, yottoɗaa beru ko o yennu maa kon. Hara a ɓeydaali ɗon. Hee! Ɗum fayda, ɗum ɗon fuutiino. Mi yaadiino e yimɓe ɓaawo ɗo, yimɓe moƴƴinooɓe ɓen ɓaawo ɗo. Ko ɗo ko o wiyata ma, "Sa wowli lan gooto, mi wowlte 10. Min a tawa e ɓura lan hay huunde." Sa yenni lan gootol, mi yennete 100. So yenni ma gootol, yennu mo gootol. O yenni ma ɗiɗi, yennu mo ɗiɗi. O yenni an, wota yawtu mo ɗon yenna mawɓe makko ɓen. So i tawi ko ben ma o yenni, wota yennu mo neene, yennu mo ben. Waɗu ko tew e tew, ko non haaniri. Lay si goɗɗo tooñii on, yottee tooñe ɗen embere majje. Ɗum woni ma'ana on aaya ɗon, oɗo hadiis e muuɗum ko gootum, fanninɗo on tigi feƴƴintinnaali ko oya woni mo e yennude kon. Yo anndu ɗo haray konguɗi maɓɓe ɗin kamɓe ɗiɗo non ko e hoore attiiɗo on woni e yantude. Rawaahu Muslim, ko felli hadiis on ko Imaam Muslim. Hadiis he ɗon on kanko watti 1562. Wa anhu, ittaama makko kanko fahin Abu Hurayra. Qaala, o maaki, utiya nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi rajulin qad shariba. Nelaaɗo addanaa gorko tawi o yari. Himo yari. O yari, honno o yari? Na ndiyan, wonaa jus, wonaa ɓira. Ndiyan yette soɓɓe. Tawi mo yari beere. Qaala, Nelaaɗo maaki, jarrabuyee. Oo ɗoo ko sahaabaajo, kono o faljii, faale foolii mo, o yari beere. Ka Lislaamu tawi yimɓe ɓen ɗon, tawi beere no yariree wano ndiyan yarirtee non. Wano oo de koya yarirtee maa salaam yarirtee ka men ɗoo ni, hari ko non beere yarirtee. Ɗum ɗon ko naturel. Ɗum jillii ka ƴiiƴan. Accitugol ko woowi, wonaa ko weli fii. Ko si Alla faabike ma tun. Hinaa ɗum ƴunƴoto wonkii kin wonde. Oo ɗoo faale foolii mo o yari. O nanngaa mo yari. O addaa ka Nelaaɗo. Nelaaɗo maaki, "Idribuuhu, piyee mo. Foccee mo." Ɗum ɗoo yimɓe wi'ay, "Haray men nani ɓiraaɗan geloo ɗiɗi, maa conce geloo ɗiɗi, haray meɗen faalaa on addiran men ɗum, meɗen jogii ɗoo suka. O yaray men ronku, men etike haa men ronki. Wo ɗum ko lekki." Mi anndaa de, kono non, miɗo anndi no woodi woɓɓe goo, ko kamɓe woni aynooɓe gelooɗi ɓen, hara ɓe yaray. Hara kamɓe, ko ɗum ɓe, a fayda ko ɗum ɓe wuuri. Hino lekki kin ɗoo, Nelaaɗo ko maaki, "Idribuuhu, piyee mo, foccee mo." Qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra filliɗo hadiis on, o wi'i, "Fa minna daribu biyadihi, no e amen piiruɗo mo junngo mum, ara tappa. Wa daribu bi na'lihi, no e amen piiruɗo mo paɗe mum ɗen. Wa daribu bi thawbihi, no woodi woɓɓe amen ko conci mum ɗin ƴetti tappiri mo. Ko disaare nden ƴetti halli tappiri mo." Falamma nsarafa, saanga o firliti non, o iwi ɗon, o yehi. Qaala ba'dul qawmi, yoga e yimɓe goo ɓe inni, "Akhzaka Allahu, Allah hersinii ma, Allah jaasinii ma." Qaala, Nelaaɗo maaki, "Laa taqulu haadha, ta on wi'u ɗum. Ta on wi'u ɗum de, ta on huɗu mo, ta on yennu mo. Laa tu'inu alayhi shaytaanu, wota on wallu seytaane e hoore makko." Si tawii hay ka o huɗaaka ɗoo, o wa'i nii, si on huɗii mo, Allah jaɓii ɗum ɗon, haray ko honno o watta? Ko ɗum, neeniraaɓe e baabiraaɓe buy no falja. Ɓe huɗa ɓiɗɗo on. O huɗaaɗo kan. O mo alaa barki, o mo alaa ɗum ɗoo. Tayib. Jooni o waɗi ko ko waɗu maa ɗoo e ella, e metteende. O huɗaaka taw. Si tawii ko ko huɗuɗaa ɗoo, si ɗum jaabike, sikkuɗaa ko honno o watte? Ko ɗum ɓe fillo Abu Hanifa ɓaawo o ari Baghdad. O ari, o fuɗɗi jannginde ka juulirde, o wanno majlisu makko on ɗon. Mawɓe nokku nden non ɓe inni, "Ha, Abu Hanifa, men nanii du'a maa no jaaboo. Meɗen faalaa ya du'ano men ɗum, maa ya huɗan men ɗoo, sukaaɓe no ɗoo ɓe tampinii men. Men heɓataa ka men juula. Men heɓataa ka men jannga. Ɓee no sonka tun, no yenna, yaroya sula, ara nanngondira e gere. Waɗa men yawre. Menen faalaa ya huɗan men ɓe. Men fowto e boneeji maɓɓe. Ɓe lorrii men. O inni awa, townen juuɗe. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. O manti Allah ɗon haa, o manti Allah ɗon haa. O inni, اللهم اهدهم, Allah fewnu ɓe. اللهم أصلحهم, Allah moƴƴin ɓe. Ɓe inni, naa ɗum ɓe wiima. An ɗo addu'anto ɓe, ko ya huɗu ɓe. O inni, ɓe waɗi on ko ɓe waɗi on ɗo, ɓe huɗaaka. Si mi huɗii ɓe ɗo, kuddi ndin nangi ɓe, yaltina on ka juulirde ɗo. Ɓe on ɗo en hejji e maɓɓe. Allah jaɓi du'a Abu Hanifa on. Goɗɗo e ɓen ɗo yaha e taalibaajo makko cukkitto winduɗo konnguɗi buy ko wowli. Allah fewni ɓe, ɓe ari, ɓe wonti taalibaaɓe, ɓe wonti jooni juulooɓe, ɓe wonti janngooɓe, wonti waɗooɓe ko moƴƴi. Idan si on paykun maa kun waɗi ko boni, innu yo Allah fewne. Ha, ndaari ko waɗɗaa, yo Allah moƴƴine. He, kono ɗum, ko seeɗaaɓe honno? Ko ngii huɗaa ngii kan, ko nii ngii wayi. Laaɗo maaki, ta on wi'u ɗum de, woni on focci, on piyi mo. Woɓɓe tappiri mo juuɗe mun ɗen, woɓɓe soli paɗe ɗen, tappiri mo paɗe ɗen, woɓɓe ko conci mun ɗin ƴetti, tappiri mo. Ɗum ɗo si tawi ko hersa, ɗum ɗo wonani mo hersa. Kanko ɗon ɗi bakkatuuji, sifa ɗum, suttugol dorogo en, suttugol beere en, suttugol ɗin piiji ɓoyliɗi, si suka suttii ɗum, ko piiji ɗiɗi etete fii no feewira. Ko waajagol mo, toro Allah yo Allah fewnu mo, maa ɗum wulnugol ɓanndu ɗum. Imma on tigi tigi si mo waawi, si naa ɗum o naɓa mo ka autorité, ɓay si wonii kaakaraari, si a nangi, a wi'a nangi ɗum, haray no hulɓini haa tawa waylutu ma oɗon kiikalaajo, a waɗi ko a wattata. Si tawi on tigi gaynata, yo ndaaru gaynoowo, o wi'a moodi o no ko nii e nii wayi, regilanan mo. No gasa si on tigi anndi so meemi ɓanndu ndun wulay, no gasa o accira sabu ɗum. Woɓɓe waaju ngun gaynay. E ko ɗum ɗon naawigol ko yo winnde ɗum ɗo, maa ko yo yarne ɗum ɗo, maa ko yo haɓɓe ɗum ɗo, maa ko yo waɗe ɗum ɗo. Shari'a on kanko non, min beri ko mi kon ko non, yagginiri bakkatuuji ɗin. Alaa wi'ugol ko ɗum ɗo moccete, ko ɗum ɗo fiɓete, ko ɗum ɗo o yarnete, Nelaaɗo yarnaali hay gooto goɗɗum fii yo accu ko boni. Ko imma o waajoo mo, maa si ko hidde, o rewna hidde e makko. Rawahul Bukhariyu, ko filli hadis on ko Imaamul Bukhari. Hadis heerɗon on, kanko watti 563. Wa anhu, itta makko kadi fahin kanko Abu Hurayra, qaala, o wi'i, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul, mi nanii Nulaaɗo Allah on no maaka, man qadhafa mamlukahu, mo tukki jeyaaɗo makko, woni jiyaaɗo makko maa jeyaaɗo makko, o tukkirii mo tukke ko kansirgol mo bi zina, zina. O wi'i jiyaaɗo makko on, an ko a waɗoowo jeenoowo, maa korɗo makko on, o wi'i an ko a jeenoowo. Tawi le o maranaa ɗum dalil. He ɗum no heewi. Ɗo na wi'ugol ko jiyaaɗo muɗum, maa jeyaaɗo muɗum. Yimɓe kansiri en ɗum yimɓe. O, ka ɓeyngu, o ko hayla, ko jokkugol worɓe tun woni haaju makko. Rewɓe ɓen kadi no wowla ɗum. Moodi am ɓe hewtita, o hewti ɗo wo 0 heure. Himo jokki tun rewɓe. O kansiri mo o jeyi zina. Nelaaɗo maaki, yuqamu alayhi alhaddu yawma alqiyamati. Hidde nden ñinnoyte e hoore makko ñande darngal. Ko fii honɗum Nelaaɗo naɓiri ɗum ɗo ñande darngal? Ko ɓay ko kanko jeyi mo. Imo jogii doole e hoore makko. O wattaake hidde ka aduna ga. Ka aduna ga fayda marɗo doole hay so bonni, goɗɗo suusaa wowlude. Ko ɗum waɗi hara ino mara haa Ɲande darngal, ɗon kan ɓay haray fow no fota doole. On tigi wullitoyoo non, tooɲaaɗo on wullitoo non e hoore tooɲuɗo on ka Alla, ka patron mawɗo on, "A, oo dey no wi'unoo mi huunde kaari." Alla ina ɓanne mo, tandee mo. Waɗegol hidde, hidde tukke ko foccegol lewru 80. Mo inni goɗɗo, an ko a jeenoowo, maa ko a fattuujo. Tawi on mo o wi'i ɗum, ko hellifaaɗo, naa paykun, ko julɗo, wonaa keefeero, ko marɗo hakkil, wonaa feetuɗo, ko dimo, wonaa yettesoojo, ko rentiiɗo, mo anndiraaka ɗum, wonaa fayda jokkuɗo ɗum. Ɗii ɗoo conditionji si timmi, tawi kanko wowluɗo on kadi, ko o jon hakkil, ko o hellifaaɗo, haray ko e hoore sago makko, naa o doolaaɗo, haray ko yo focce lewru 80. Maa o adda seedeeɓe nayo, ɓe fow ɓe seedoo, ɓe inna ko goonga makko, men tawno hiɓe waɗa ɗum, men yiidi, men yiiru gite amen ɗen. Ɗum welaa fii. Sonti no, hino ko mi filmi kon o yi'i, ɗon ɗum ƴettataake. Lan arestirno, jente ko ɓe wowlata kon. Wonaa haala wonɓe waɗde zinaa ni, ɗum ɗo fow ƴettataake. يستأنس لكن لا يستدل به. Idan, jooni non, si ko jiyaaɗo on tigi, on tigi wi'i ɗum, enen ka aduna ga, en newnanaaka foccugol mo, waɗugol mo hidde. Kono laawataako. Yawmal qiyaama, o foccoyte. Hay so naatay aljanna, o tandete taw o focce lewru 80. Haqqe o jiyaaɗo makko mo o kansiri ɗum ɗoo. O wi'i, "إلا أن يكون كما قال." Sinaa hara jiyaaɗo makko mo o inni ko jeenuɗo on, hara ko non ko goonga, jaka o waɗu zina. Si ko ɗum, haray o kansaama. Jooni non, si tawii naa jiyaaɗo ma, sa ari a tawi mo waɗa zina. Neɗɗo, nii tun, a tawi mo waɗa zina. A heɓaali seedeeɓe nayo. Hay si ko ɓeyngu ma. Si a wi'i o waɗi zina, ko bee adda seedeeɓe nayo, maa si ko ɓeyngu on tigi, o heɓaali ɗum ɗon, o huɗoo. O seedina Alla laabi nayi no arda non, o timmina jowi on e kuddi Alla woni e hoore makko si ko o fenu. Si tawii naa ɓeyngu on tigi, ɗo aray, o heɓaali seedeeɓe nayo, ko pooɗugol mo haa o ŋaɗa, tappa mo lewru 80. Hay si ɓe tato ɓe arii, ɓe wi'i, "Men taw, menen ɗoo tato non, men seedor gite amen ɗen. Hiɓe waɗa golle ɗen net." Ko yo ɓe lande, "Hombo woni nayeɓo mon?" "Men alaa nayeɓo, ko men ɗoo tato tun." Awa, aree ɗoo. Waale, focce, itte dolokke on. Tappee lewru 80. O anndi mo hendaaki ngal ɗenngal, si ngal hendike mo, o yejjitataa ɗum dey. Ɗum wonaa ko haani fijirde. No yimɓe fijirta non e réseaux sociaux ji, ɗum anno yimɓe, kaari no waɗi huunde, kaari, kaari ko nii wayi, kaari ko nii waɗi. L'islam no rentini ɗum ɗo moƴƴi, moƴƴi, moƴƴi. Se l'islam yiɗaa neɗɗo tuunine, teddungal makko liɓe, ruke. Mo takkindiraama non e zina, aray, si ko teddunooɗo, aray teddungal ngal, ngal rukike. Oɗo hadis muttafaqun alayh, no fotta e sellugol makko. Dambugal heedungal ɗon ngal, ngal ɗon ngal juuta e seeɗa, wa jannge ngal ɗon fotoɗen. Ko ngal ɗon watti 267. O wi'i, "باب تحريم سب الأموات بغير حق ومصلحة شرعية." Dambugal yewtayngal fii harmugol yennugol mayɓe, tawa naa e hoore goonga. naa e hoore nafoore shareyankoore. Eyo. O addi ɗoo qayduuji ɗiɗi. Tawa naa goonga, on tigi yenna faatiiɗo, maayiino, wona e yennugol mo e huɗugol mo. Tawa naa goonga. Maa hara ko goonga, kono ko o wowli ɗon kon ka shari'a, ka diina, nafoore alaa. O wi'i ɗun no harmi. Ko honɗun waɗi? O mayɗo, kanko o hewti, o hettoyino golle makko. Bi maanaa o yahiino jooni kanko e golle makko ɗen hiɓe wondi. Ɓay no tabiti wonde golle aaden ɗen aray ka gaburu makko. Si tawi ko golle moƴƴe, ɗe arda e mbaadi neɗɗo labaaɗo. O inna, "Eh, onon kadi ko on ɓe wonto e mbaadi on labaane?" Masha Allah. Ye? Awa, awa eɗon labaa few. O inna ko min woni golle maa ɗen koy. Si tawi ko golle bonɗe, ara no kaani. On ndaara, on na, "Hee, awa an kadi. An kadi ko ngari sendete hari alaa ɗon. A heɓaano. En mbaɗa kaani. Ay no waɗa. Ndarti tinti, ndaara ko honno wawɗa. En mbaɗa kaani. Ay no." O inna, "Miɗo kaani, kono ko mi woni golle maa ɗen koy." Holli wonde on tigi o yi'ay golle makko ɗen. Hay so hendaaki njoddi ndin fow ka gaburu makko, kono o yi'ay, o anday, ha, tigi on ko mo gaddi maa toon ni. Ɗun ɗoo, nde daɗɗande ɗoo ko fokkitaa ko nokku kaari. O yahiino. Jooni tertoɗo mo e ɗun ɗon. An wurɗo ga, accutu mo, tertu mo. Hay sa yennaali, hay sa huɗaali, hay sa wowlaali ellaaji ko on tigi wondunoo, no o wawnoo non. Si naa hara ko goonga maa, tawa kadi si a wowlii ɗun, diina kan no mari nafoore. Wano honɗun? On tigi no sincuno laawol bid'a. Mo majjinno yimɓe. Himo jogii jokkuɓe mo, taalibaaɓe jokkuɓe mo haa jooni, no teddini ko wonnoo e mun kon. Wowlugol inna on, wallahi ko bid'a o addi ɗoo. Wallahi on, ko wanno ɗun ɗoo ko fenaande, o cippaano hay nokku. O alaa dalil. Ko waɗi ɗoo ko harmi o wannoo ɗoo. O majji yimɓe ɓen. Ono jogii nafoore. Fii yo yimɓe ɓen yo rento ɓen, he, anndaale ɗoo. Ustaas kaari en, ceerno kaari en, docteur kaari en, nde ɓe maaki ko on ko e majjinooɓe ɓen o jeyaa. No gasa, yimɓe goo, ɓe jokkunooɓe mo accitira sabu ɗun, maa hay si ɓen ɗon accitaali, kono tawa woɓɓe goo naataali kan hannde kadi. Si ko ɗun, haray ella alaa wowlugol ellaaji makko e boneeji ko wonnoo e waɗde kon. O wi'i, wa huwa, ko wi'etee non maslaha, hara ko maslaha shari'a on, wa huwa tahdhir, ɗun ko rentingol, min al iqtida'i bihi, wala ɲentingol mo fi bid'atihi, e bid'a makko mo wonnoo e muɗum, wa fisqihi, e faasigiyaagal bonki ko wondunoo e mum, wa nahwi dhalika, e ko nandi e muɗum, hara ko tooɲaynooɗo. He, on gerii goɗɗum, on tooɲii yimɓe, on meeɗii wujjude. He, on lanɗo tooɲuɗo wanno, on sokii yimɓe, on warii yimɓe, on waɗii nii, wattitirii nii. Fii wota, no gasa, lanɗo fewni ɗon, wota jokku on ɗon. Si ko ɗun ɗoo, haray maslaha no woodi. Kono si naa ɗun, mo maayi, tertoɗen mo ton. Hakkunde makko e Alla ton jooni. So wonno ko moƴƴi o hetta, si ko boni kadi, bone makko ɲaŋataa en. O wi'i, "Wa fihi al-ayatu wal ahadithu sabiqatu fil babi qablahu." No e ɗun ɗon fii harmingol yennugol mayɓe ɓen, tawa naa e hoore goonga, ɗee aayeeje ɗe jannguɗen ɓaawo gaa, "Walladhina yu'dhuna al-mu'minina wal mu'minati bighayri maktasabu," e ɗii hadiisaaji jannguɗen ɓaawo ɗoo fow, ko tuggaa e julɓe wurɓe ɓen, hara no taggii kadi e julɓe mayɓe ɓen fow. O addi ɗoo hadiis gooto, précise ɗo fii mayɓe ɓen tun. Oo ɗoo watti 564. Wa an Aishata, ittaama e neene men Aisha radiyallahu anha, yo Allah weltano mo. Qalat, neene men Aisha o maaki, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah on maaki, "La tasubbul amwata, wota on yennu mayɓe ɓen. Fa innahum, tabitii wonde kamɓe mayɓe ɓen, qad afdaw, ɓe hewtoyi, إلى ما قدموا, e ko ɓe ardinnoo kon, ɓe tawtoyi ko ɓe hikkinnoo yeeso kon. Jooni kamɓe, hannde kadi gasi, ɓe hewtoyi ka yahetee ton. Tertee ɓe hannde kadi, taw yennuɓe. رواه البخاري, ko filli hadis on ko Imaamul Bukhaari. Moodi si on tigi maayi, o fowtike e men, enen kadi fowtoɗen e makko. Ma en fowtike e makko, kan kadi yo fowto e men. Ka o maayi ɗon, المستراح منه. Wi'en, si ko tooñaynooɗo, alhamdulillahi. En hettike, en heɓii jam. Sonja iwanii en. Tawi sonja iwan en tere sengo makko, enen tawa sonja meɗen iwaali. Kanko o daɗaali sonja meɗen. Jooni, mo bee ɓay hannde kadi, ko o tooñaynoowo, hannde kadi o tooñataama. Ko o bonnoowo, hannde kadi bonki makkin hewtataama. Haray ko tertagol mo sinaa ɗii shartiiji ko jannguɗen ɗaa kon naane. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu en moƴƴuɓe. Yo Allah wawnu en ɗe, wawtin en ɗenɗe men ɗe. Tawa ko wowleten kon ko Allah yiɗi yarli kon tun, o yaafo en denndaangal faljereeji ko faljuɗen, o jaɓana en denndaangal moƴƴereeji ko waɗɗen kon, o waɗa en malaaɓe naatayɓe aljanna. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. Naam. Ɓee ɗoo ɓe lanndii, ɓe tawi maaki ko huunde ko yani, hanki ɓe ar ɓe tawi furee no juulee ka nde juulirde men ka T5 ɗoo. Jooni non daraama ɓaawo ton fof alaa place hannde kadi. Jooni place ko luttiri ko ka taraw. Furee on non wontii jooni hakkunde. Kamɓe on ɓe darike yeeso. Furee on no ɓaawo maɓɓe. Si ɓaawo ton fof alaa ka dare, fof no heewi tew. Won on ñaawore maɓɓe kamɓe ɗon. Ella alaa ɓe waawi daraade ɗon, ɓay si woni feere alaa, ko feccere feere na ƴettete. Si alaa ka dare, ka kawti heɓi ka daro, o daroto. Ella alaa ɓe waawi daraade ɗon, ɓe juula furee on, hara julde maɓɓe nden no selli. Ɓe hewti bo, ɓe hewti tawi no daraa. Habbiraaka kono daraa, lutti habbirgol ngol. Ɓe anndaa non o furee, ko gorko ni, kaa ko debbo. Jooni ko honno damir, lamir honɗum ɓe jonnata? Ko اللهم اغفر لها, kaa ko اللهم اغفر له. Yo ɓe ƴettu, ko ƴettetee ɗon, ko damir nafs, kii wonkii ɗoo, maa kii goyki ɗoo. اللهم إنها نسمتك, nasama ko wonkii maa nii. Ƴetta wonkii kin, ɓay wonkii gorko e debbo fof ko gootum. Ƴetta ɗon non on damir ɗon, اللهم اغفر لها, faanɗaa ko kii wonkii. Ittaaki e o, e nduu ɓanndu ɗoo. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها واغسلها بالماء والثلج والبرد. Karamokooɓe ɓen ko non ɓe wiiri, haray ko non on tigi o juulirta furee mo o anndaa ko noone honɗum, ko gorko maa ko debbo. وبالله التوفيق. Naam? Si gorko e debbo waalike, hara ko gorko e debbo on tigi woni e juulude, fureeji ɗiɗi gorko e debbo, waɗa ko yetteso ɓe wiino ko mawɗo yettesoojo on, o wi, awa, on anndi si tawi ko gorko, ko اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله. Si tawi ko debbo, اللهم اغفر لها وارحمها. Jooni non ko gorko e debbo, jooni ko wi, اللهم اغفر لهوها وارحمهوها واعف عنهوها, on huuha. Nana, jooni ko non tigi nata. Yani Arabu no mari kamɓe damiru tasniya. Ɗiɗo, اللهم اغفر لهما وارحمهما وعافهما واعف عنهما وأكرم نزلهما واغسلهما بالماء والثلج والبرد ونقهما من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهما عن الإحسان إحسانا، وعن الإساءة عفوا وغفرانا. Haa ka gasoyi. Huma, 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 huma. Ɗon ɗoo si ko worɓe ɗiɗo, ko non. Si ko rewɓe ɗiɗo, ko non. Si ko gorko e debbo, ko non. Huma. Si tawi ko rewɓe ɗiɗo, no aroya ton ka hakkunde yaa e taa, sertoya. Ɗum aray ko ɗum ɗon, ko non on tigi werdata. Naam. Kamɓe tigi? Ɓee ɗoo ko nawnunooɓe, ɓe ñawli suumayeeje ɗiɗi. Yani duuɓi ɗiɗi ɓe nawni, suumayeeje ɗen ɗiɗi non ɗe muccet, ɓe waawaali ɗe hoorude. Kono Alla waɗi jooni ɓe dikki, e ɓawto mun ɗoo ɓe hooriti suumayeeje ɗiɗi kadi. Jooni non ɓe faalaa yoɓugol ɗee suumayeeje ɗe ɓe ñawlinoo. Ko honno ɓe yoɓirta? Woɓɓe inni ko ɓe ñamminta, si ɓe yoɓa. Ko selli kon, ko yo ɓe yoɓu tun. Ɓe yoɓay ɗe, ɓe yoɓira ɗe seeɗa seeɗa. Si ɓe waawataa jokkindirgol, ɓe waɗa hoora fowto, hoora fowto, ɓe lima ber balɗe ko ɓe hoori kon, embere ko hooranoo kon. Suumayee attiiɗo on, si ko hooranoo ko balɗe 30, ɓe yoɓa balɗe 30. Si ko balɗe 29, ɓe yoɓa balɗe 29. Ko non suumayee ɗimmo on. Si tawii on tigi ko sabu nganto o nenniri yoɓugol suumayee mo o ñawli haa suumayeeru heednuɗon ndun ari, ɗun haray ko yo hooru heednuɗon ndun, si o yoɓoyay, o yoɓa tun, o ñammintaa. Si tawii non ko welsindaare, o ndikki, o ñawlorii sabu nawnaare, o ndikki few, o jooro ɗon, o saloo yoɓude. Haa suumayee tawta ɗon, ɗon haray ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e fuqahaa ɓen, yimɓe fiqhu ɓen, ɓen ɗon no yaari wonde o yoɓay haa o gayna kadi o ñammina. Sanction on, ɓay o welsindike, o ñammina. Woɓɓe goo inni hay ɗon o yoɓay tun, o ñammintaa. Kono no jortaa o ñammingol ngol ko ɗon ɓuri moƴƴude, ɓay sabu welsindaare nden. Kono ɓee ɗoo, naa welsindaare. Si tawii ko nawnaare nden jokkondiri haa suumayee tawtu maa e mun, ɗoo a welsindaaki. Nganto ko taƴirno, ko wanno haa ñawliɗaa kon, ngon nganto iwaali, ngo jokku maa. Haa suumayee tawtii ma ɗon, ella ɗon ko de waawoyɗaa, o yoɓa. A yoɓay, a ñammintaa. Ɓe lanndii fay lanndal ɗimmal, wo hiɓe wondi e nawnaare. Ɓe wowlaali ko nawnaare honɗun. Wo ɓe tindinaama lekki nden nawnaare ɗon, ko poɗɗe leɗɗe ko rimata moƴƴinee doroogu kon. Ko ɓiɓɓe ɗen leɗɗe ɗon poɗɗoy koy on tigi ƴakkata. Wo ɗun ɗon ñawnday nawnaare maɓɓe nden. Si tawii koy poɗɗoy ɗon, si on tigi ƴakkii koy, koy bonnataa hakkil few, haray kanko e naa koy doroogu. Haray sella ñawndorgol koy. Kala ko tawata bonnataa hakkil, addantaa neɗɗo nawnaare ka ɓanndu, e ɓiɓɓe leɗɗe ɗen, maa ɗaɗi ɗin, maa haako kon, maa ceɓe ɗen, haray no dagii. Woni ko ñaamugol tun fii ittugol heege, woni ko ñawndorgol, woni ko ittugol muuyo. Harmii wo, imma hara shari'a on no tuggi wi'i ngal leggal ɗoo, ngal ɗoo ñaamataake, maa kunkullun ɗoo ñaamataake. Maa tawa si on tigi ñaamii ɗun, hakkille makko kin bonay. Maa si o ñaamii ɗun, o nawnay ɓanndu makko ndun, ndu lo'ay maa ndu heɓay nawnaare. Kono si naa ɗun haray, الحكم يدور مع علته وجودا وعدما. Ko fii honɗun dorogo harmiri maa ɗun beere, ko ɓay bonnay hakkil. Si tawii jooni accitii bonnude hakkil, haray dagike. Kono beere nde jooni, si ɓe moƴƴinii nde jooni, nde bonirii ɓe, tawi nde sulintaa hannde kadi, imma alkol ko ɓe waɗi kon ɗuuɗaa, maa, en tout cas, waɗii ton, ɓe heɓi défaite, tawi nde sulintaa hannde kadi. Nde lammi kono nde sulintaa, hara nde dagike. Si tawii nde sulinay, nde harmi, si nde sulintaa, nde dagike. Wa billahi tawfiq.